Helo, Heledd Lewis ydw i. Mi nes i astudio'r cwrs tar uwchradd Cymraeg ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. A bellach, dwi yn athrawes Gymraeg yn Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg. Fy hoff beth i am ddysgu, wel, allai ddim rhoi un peth i chi, achos mae yna gymaint o bethau dwi'n mwynhau am y swydd ac am gael dysgu. Ond rhai o'r pethau ydy'r cyfle ydych chi'n cael bob dydd i ysbrydoli y disgyblion a'r cenhedlaeth nesaf sydd yn eistedd yn eich blaen chi. Mae'n gyfle i chi rannu rhywfaint o'ch brwdfrydedd chi tuag at eich pwnc gyda'r myfyrwyr hynny. Ac hefyd meddwl am ffyrdd creadigol o gyflwyno'r syniadau yna. Mae rhaid chi feddwl am bethau ffres, pethau diddorol, pethau sy'n mynd i enyn diddordeb, a mae'r her yna yn ddyddiol wir yn rhoi boddhad mawr yn y swydd. Hefyd wrth gwrs, mae'n bleser gwybod nad oes yr un dydd yn y swydd yr un fath. Mae pob dydd yn dod â'i heriau, ond yn dod hefyd â'r pethau da gyda nhw. Ac os oes angen un peth arall i'ch perswadio chi wneud y cwrs, wel y gwyliau. Be well na cael haf hir o 6 wythnos ac yn ystod y tymhora i fwynhau mi fyddwch chi wrth eich bodd gyda'r gwyliau sy'n dod gyda'r swydd.